Nos aparato publico ta ineficiente, paso awe nos tin solamente 0.2% di ambtenaren cu ta studia. Pesey nos a manda un loopverzoek awe pa e minister di Enseñansa, unda nos a bisa minister di Enseñansa nos ke sa e cifranan di e dropouts. Tin hopi studiante na EPI por ehempel cu no por caba nan estudio pasobra nan tin cu traha debi na e costo di bida y esey ta un punto importante pa mi como politico cu ta carga primordialmente e lucha pa cu hobennan studiante. Nos a pidi e minister di Enseñansa pa duna nos tambe e cifra Di kuantu ámtenar tin un nivel akadémiko den e posishon tambe ku nan ta, pa asina nos por wak i haya un mihó bista ariba kiko falta. Hóbennan ku ta bai Hulanda, ku ta endeudá nan mes, ku ta studia duro, no por haya trabou pasobra nan fam no ta krus. Nan no ta pertenesé na e famia di e gobièrnu aki ku ta perkurá pa nan fix nan mes. Hóbennan ku ta endeudá nan mes na Aruba, ku ta kaba universidat, ku ta studia, ta invertí, tampoko no ta haya trabou, pasobra nan fam no ta krus. I esei ta algu ku pa nos e ta algu ku mester pasa pa pasado. I p'esei nos a bisa e 2000 ambtenaren aki, òf eigenlik mas, ku a drenta gobièrnu pasobra nan a plak un sticker, nan a pega un bandera òf nan a kampañá pa un polítiko, tin dos opshon, òf bo tin ku studia pa bo por tin e posishon ku bo tin, òf nos tin ku buska maatregel pa manda bo sektor privá. Komo polítiko, Ningun otro ta papia over di e topiconan aki, pero ami si ta papia riba dje pasobra e ta inhustificabel cu awe di cada florin 92 cent ta bay na paga debe anterior, unda cu 8 cent so e hoben tin pa inverti den su futuro. Cu un debe y un obligacion di e pais di mas o menos 56 mil florin e baby cu a nace ayera na hospital tin, esey ta e compromiso cu Leonardo Figueroa ta haciendo cu e futuro generacion.